Paul le Boichung in kei hung vailhah hon tan ahi. Ana damsel to. Keiho cha hi kalung ahel tauvin ahi. Album release a hi bang kithanom pan bep a kei kakile. Nahung pai ta chu. Ngo nahung tha hon nge. Sui. Khulang a kikap nau te lim. Ama teni ni hung tha ji hin kei hi kalung ahel tan ahi. Kanao teni ni hung tha hi kalung ahel tan ahi. Ama teni hin social distancing abol hin hin mask jong akibeh hon tan ahi. Akap bu tan ahi. Boichung na katha ding ham parking tan. Tha bo nge ama, nahung tha ding ham. To jo ang, i Jessica ho hung di na am ho to. Di hon to le. Jessica ho, tua nang kol chu Jessica ham. Nge mo ya pa nang kile wa na. Na chu tile kijan sial tu la nang Paul te na nang a le. Nang tha jo hung kiung go a, upai um ta lo hi ka kei. Am ho pung ja lang le hung hung de ham. Am ho. Hung hung ba diu tai. Chu tile tha man te to kei 3 hi dia 1:30, 1:30 la do. Ha? Okay. Nang damsel to pau ne. Bye bye. Ka kipah e nangni chunga jong. Ai, lunghalou men. Tua hi kei Mumbai kanung che ding ahitan. Director course hi kachai nailou jeh a kanung che kit in tuhin Imphal airport a kaum in. Ka flight ding chu kipo hitan. Mumbai nung jot kit ding hi kagel le katha asen. Ahivangin la ka course kachai nailou jeh in upai umpon. Ache teitei dingin kaum kit tan ahi. Tua hi Air India hi pung 3 le kakipat doh diu. Delhi a flight kakhel kit ding ahitan ahi. Kalung ahel tai, Imphal dalhah le chang. Kalung ahel in, Imphal la um pon. Che lou thei le hipon. Che teitei ding kit tan. Aboi lheh jenge. Lunghalna gam. Kaleng pan diu tai. Lunghel um tai, Manipur dalhah ding. Kalung ahel a, hel a tai. In Delhi a pat in Mumbai kakipat doh tauvin ahi. Delhi airport ahi nalai in. Kahung len doh diu ahitai. Mumbai kalhung tauvin, ahivangin flight chu naipon ahi. Flight nei ahitan ahi chu. Lai jong chu vet nom um lheh tan ahi. Diwali lai bang e amun chu. Chu jouse hi in ahi nahi. Avah jouse kha abon a in ahi. Itiham khat hi sah uvin ati. In tam dan dan chu tijat nom e. Ka golnu ngaitah toh, ka sopi pan Mumbai airport a eihung pui hen in. Oh, ka kisa to tauvin ahi, tua hi, ka rock deu ahi tan. Oh, hi. Wrong number. Wrong number. Hoi, ha ka ti ding mo. Na. This is Eastern, Boston City, Sunny, try to do. Nang ha pa na pa ni, na left la, left la de. Ka kiti mo na ka bia ka lo ka si ta ka ne. Ya, corona or what? Hoi la corona. Na pau na, na ham kiti lo. Tu ti lo. No, kiti lo. Hak tani la ngai ti. No, kiti lo. Lungkhamna pha ta nge ne mu. Lungkhamna ta nge nge. Hi, keiho hin jan hi langa pat a chun ka classroom ho ka khel tauvin. Tun ka classroom ho hi chi tan. Ka lal lheh tan ahi. Ka classroom ho hi, hichi hi in. I was waiting you downstairs. No, no, no. Ka classroom ho hichi hi in. Chai class ka la u hi in. Sorry, ka classroom hi alang khat nan. Room ho hichi hi in. Chi hi in achung lang hi. Chai class hi. Mi thum, li, nga, gup, sagi, get, ko, mi ko bou ka la hin ahung kim nai pouvin, tuni vang class kichai tan. Kei hi tua touna mi ni ni touna langa alai pen a khu ka chang a ka tou hi in, che ka sir pau touna hi in, aban le chi TV cha hi demonstration ka kilah jiu hin, chi ka AC u hin tunin AC chu hal ha val uvin ahile kei hi ka khosih tan. Chi langa hin kei teni hi ka classroom u hi anop mong mong tan ahi. Tua hi kei le ka loipa hin ka sir pau toh gari a ka che khom han ding jeh in, ka che nai pon che apam lang ka kot u hi in ka classroom u kot ahi in. Chulai hi ka tui kilahna mun u hi in. Idang cha teng le hin cha hi, na in tui kilah ji hi in fridge a hi. Ban teng le, ka washroom u kan vetsah ding ahiu ham. Ka washroom u nan vetsah uving kati hung ti ding ta. Light kan vah ding chu. Hoilang hitam o light pi chu. Vah. Asunga kivah ba ha khat ne. Sorry. Asunga kivah dan chu. Pharak tan fan hung kipai. Ka washroom u che hi in, ka class lahna washroom che hi in. Che light ahi in. Che hi wash basin hi in. Che lai hi ka ethah nau ahi in. Chan chu nan vetsah tauving kating. Cha hi, che langa hi tou le living room ahi in. Cha hi mi aum nom nom, atou nom nom tou thei ahi in. Che khu CC camera ahi in. Che ka room u ahi in. Yuvraj, say hi. Hi. Ama hi ka loipa, ka hostel mate pa ahi in, Bangalore a pat ahi in, kei teni hin calls ka bol khom han in. He is very kind and generous to me. He is my best friend among my hosteler. So we guys keep on waiting for our sir. We'll accompany with him. Because we don't travel by auto or Ola, so we are waiting for our sir to accompany him up to the hostel.